Apo nan taraso nan barasian lah. Lagu dangdut, Google. Ang gilo, kurang erotik. Din sumpahan ang jadi boruak. Awak nengok. Nagiah tigo permintaan. Lemu amak, lemu cantik. Mak, mak. Jangan boleh. Oh. Barasian amak balap-balap. Nis, nis. Pulang. Tu nanti amak suruh. Ayo, nyan, ikun dah, suruah nan suruah baru ko. Suruah nan tinggalan. Main pilih, pilih. Ah, dia. Terus nanti dulu. Wajar, Mak. Nang kalah anak mu, bodoh anak mu, kalah anak mu. Pulang, eh. Oh, ni. Oh, dulu, jangan baru mulai tu, ah. Pulang lah nyo. Oh, dia litak, oh. Hah? Dia litak, oh. Makan saruk lu, ah. Pulang, Mak. Pulang, eh. Jan gaduah dah lah. Mano lu dah gaduah dah. Oh, dia nak litak. Lu jadi tu manggi dia tu nah. Oke dah. Dah. Ah, dah, dah. Mak, mak. Oi, tapi tu lah. Apo yang ada? Apo yang ada? Apo yang ada? Belum pun menteh parak juga ni. Boleh belah. Jangan lah ada nama turun undang. Ndak. Apo menteh dulu? Kalau ada Arun nelpon ko kecil ni nanti di siko mah. Adi. Arun di siko ko lah dia. Adi. Ah. Perlu di? Lah. Mak. Ah. Iko pun nan taraso nan barasian lah. Ah, lagi ni kah? Barasiah manang, Dan. Kuat kalah, Dan. Cinta karena cinta, tak perlu kau tanyakan. Oh, Mak. Mak. Dah, Mak, Mak, Mak. Dingin. Mak. Oh, Mak. Tuh, itu kayaknya. Yo, dah, Mak. Mak. Oh, Mak. Letek ni. Yo, damam ka aku. Iko katuju. Iko, ah, ubek ka, ah. Bia angek badannyo. Lah. Oh, Mak. Mak. Oi, lu, Mak. Kore jin. Kore-kore jin ka kalah lah manusia, ndak mungkin aja nak bulu-bulu jo den, batua antuak nak tahu jo den. Main-main api deh panggang mako, panggang sarawa den ko. Itu lah manggun lah. Iko anggun-anggun lah. Ka kalah lo manusia. Eh. Buka Google sih gua. Lagu dangdut, Google. Ang gilo, kurang tarote. Din sumpahan ang jadi boruak. Awak nang kau? Mangore lah kau leh. Mabinian kau ka Google. Atur selah dek ang. Mangore kau tu, Den. Ang Andia. Tapi ya ka kawan dulu. Ang taruang, Den. Den obi ang naruang. Kancing ndak bisa, ah. Oi, ang Tohir. Ang, eh. Tu baru mambaok karantiang jawi, ang. Den sadang dulu, gua apo nan kato leh? Ndak ado, ah. Ampek-ampek dah matampo dalam gua. Iko batang jati kayu, Bang. Iyo, dah, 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 lagu den lu, ah. Lagu dangdut. Gua harap main dulu jakonyo. Yo, yo. Nanti nak buka ah. Nanti ni torang. Iko lah buka ah. Ini logonyo ah. Lope tadi waktu kiro. Kini yang ka manjadi tuan tu. Lagi tigo permintaan. Iyo deh, udah, Jin. Dah, udah, udah, udah. Bamak kalian. Adi Mak Jun. Eh, iyo, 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 Mak Jin. Ah, dah minta pertamo. Pertamo kan? Agiah den tigo permintaan lai. Jadi, den dek sorang-sorang ini lope di situ. Nagih. Yang kaduo, agiah den nasi bungkuih. Nasi bungkuih? Iyo. Murah bana. Makan. Makan. Nan katigo. Nan katigo. Ayah nan minta terpenuhi. Nah, bah, lagi uyuang tu. Ini dah sonang ini. Kini, ang makanlah tu. Ini pandai makan. Model iko lapeh dari motor ni. Lah lamo ya nampak angin mancang. Bulan di tangah hari. Makan, Mak Jin. Makan indak itu lah. Den nak makan nasi bagai tu. Dari lamo nak makan nasi motor. Makanan biaso lamo lagi. Bah, relo, Mak. Amak, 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 Jen. Jan golak-golak jo lai, Mak Jen. Ah, ko iyo lah sakti kaduo makan duo dah. Tu nyo. Ah. Yang tunjuak sajo. Imbah ni. Gak, iyo gaduah jo lah. Ah, tagak. Ah, cubolah. Kiai ko kan rajo. Iyo. Tolong situ. Kau dah ketahui nyo. Kurang aja, Juden. Juden jan lah Mak lawan-lawan sini, nak lawan-lawan lemu Mak lah Juden, Mak. Eh, jan elong situ leh. Kami lai mudo juo ang tu. Ndak lai mudo lah dulu, Mak nengok. Lah 8, apo nah? Gunung nan tampuah. Lai mudo lah dah, Mak, lo. Lai mudo lah. Nampak dah, Mak? Ha. Ha. Iyolah, anak barang ang lah. Alun minyak lai mudo nan ciek lai, lai. Ah. Ha. Lemu amak, lemu cantik, Pak. Aduh lah. Aduh, kuah tengok amak mah. Ko tu apo amaknyo kah? Lah, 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 Mak. Lah, lah, Mak. Ha. Hah? Di ma ang, Cek? Dok be dah. Di ma, Lemu? Tak buliah kecek-kecek dah. Nak ka ma lai? Pulang lai. Aja ni, Cek, ah. Ndak ah. Aja ni, Cek, ah. Amak lah, tapi ah, kecek amak, amak hebat. Aja ni, Cek, ah. Ndak ah. Tapi amak hebat. Amak lah ka gunuang-gunuang dah ni. Pulang lai. Hah? Pulang lai. Lah, pajau lah, Cek. Hah? Wah, aja. Oi, oi, siap. Ah. Nak tiang sebuah. Ndak ado dalam peti dah, Den. Banyak-banyak gayang ni. Ah. Ah, tiang, eh. Ndak ado dalam peti dah, Den. Ah, kira, Den. Ayo, lemu, ah. Abang lihat. Hah? Aduh, ampun, Den. Ampun, Den, Jo. Wah, yo lemu ah. Ka sakali lai, yo. Dah, Den, dah, Den, ampun, Den, ampun. Ampun, Den. Duduak. Minta jo piti ni baru. Dah, Den, sakik pinggang, Den, duduak lu. Sakik pinggang, Den. Memang dapek lemu ah. Dapek je lemu lah. Tu? Dek urang jahek jo ka den, ah, sakik ati den. Aja nanti ah. Tak bisa dah. Ah, kalau kita tak terang, Bos. Ang copet lah, Bos. Pisang, Cik. Hah? Pisang, Cik. Sabananyo den ado apo? Oh. Ado jin. Yo lah, mau. Oh. Mau. Oh. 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 Tu, balik lah, Cik. Wah, wah. Oh, itu. Nampak. Ah, itu. Kecil-kecil kurang dak? Itu ah, itu. Aku, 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 aku. Dak, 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 takut, dak, dak. Hah? Cai, cai. Cak, ado ketemu, ado ketemu jako, Mek. Jika aku lingkungan, no. Ado ketemu jako, Mek. Ah, situ ado nampak boto. Taruang den. Kiri, yo. Tak ado urang malawan den ni. Hebat, ah. Hebat, den. Takut kau ni lah pandai. Jangan dia menyanyi. Ang ambil lah nyo kucik-kucik den lah. Jumbo itu ah. Sabalum pai, tingga piti ibu lu. Ndak ado. Iyo. Kada lapar nyo baliak. Wah, wah. Ah, babila tarakhir. Ko pasti bisa lah. Mungkin ka bali musuh tibo yo di penjara. Ado nan dulu kan. Mang Amir, ya lu. Ayo, ya. Siang lah, Mak. Ado jam piti ni, Mak. Piti, piti nang. Ang kalau jo pamali. Ah, utang. Kalau ado nampak pambayia, nak bawa utang nah. Nah, itulah. Utang tu nak barolong bayia dah. Ya, cuma ado syarat, Cek. Den cakokan digertak dek si Tohir. Dari jauah dari itu ni, tu, tu. Dari itu juliang ni. Ah, itu mangkonyo, ah, cari rasio, ah, rasio sabananyo. Lobi walu dah. Cako den diasap dulu peten dah. Bari sampai diasap nah. Den minta piti kan. Ha tu? Malawan macam tu den. Tu, biaso nak duit kan? Ndak ado. Tu heran den. Den gertak paja. Ha. Tu piti-piti tentang nak paja. Sungko-sungko den nampak tak? Ah, apo paja tu? Kan di bawah kan duduak ado paja. Ha. Ngecek-ngecek paja surang, madok-madok balakang tu. Ha. Den tanyo paja, manga tu bana? Tu? Yo, den bana ado jin, yo. Inyo? Yo. Ma nak cari. Tu nak cari den dah. Ma nak tengok den nah. Inyo disumbek ni, tu kan pintu ado paja. Sumbek tu kan jin nah. Yo ado. Ni ijau jin nah. Warna ijau? Yo, dah. Ah, barati iyo batua kecek buku yang baco jako tu. Mano nyo tu, Mak? Buku mandiang Mak apo? Mak Lep. Ah. Baco yo ko. Kalau urang nan batibo-tibo punyo kapandian tu ah, kalau ndak bajin ah, ndak ado katurunannyo. Kan model tu. Iyo. Kalau ado bajinnyo, kalau ndak sumbek iduang, kalau manyumbek iduang ko urang nan punyo jin ko bisa. Iyo, Mak. Kalau ndak ambiak, kalau ndak ambiak salaguri ko, batang salaguri agak tigo. Ha, ko lah nan baok. Den, ha, katigo, ha. Aden ka manamuinyo baliak. Ndak lah sonang ati den nah. Baduo cari mak den ndak sonang ni paja. Hah? Baduo. Takut dipalak den ndak paja tu. Ndak ado asap den jo jin paja. Biko ni mintak lah ka. Ni jin ko raso baun jin nah. Ko jin ko lah jin lah den kenal ko ka. Ni jauah dah, Mak. Baun apo? Baun daun kalikiwo suruak tu. Ah, yo itu baun dah. Ah, tu mangko den lah tiko tu baun itu. Alah tu lah, cari dulu lah. Itulah. Yo, kaken lah. Lah. Jadi. Ka paja siko. Ha, baun ni lah kanai baun pucuak lagi sudah gosok. Yo. Ah, iyo, Mak, aku lawan dia baru. Ah, ndak bisa tu malawan jo urang ni leh. Eh, bidang. Adang, dia nak makan dua. Lemuang, ndak lemu batua nanti. Ah, layu tu. Kini layu tu. Baun pucuak lagi sudah gosok. Ha. Enak. Ya. Ah, kodang. Kodang. Mana nampak, Mak? Lupin, lupin. Di mana ni, Mak? Tolong ni, Mak, siko, tolong siko, tolong siko. Tolong siko. Tolong siko. Agak tensian tu, Kak. Hah? Mana dah gaya tangan? Jangan dia, Mak. Mak, sini aja. Pandai aja lo. Ya, Pak dah. Bulu, bulu nang, Kak. Dia kali makan malam lah jadi jin, nah. Ah, sudah kenyang dia. Ha? Baun daun kalikiwo suruak tu. Ah, itu baun dah.